Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, l'émission musicale de la chaîne qui existe là depuis pas mal de temps, bientôt 7 ans, 7 ans l'émission Koz pou nou sur Piment TV. Aujourd'hui, dans Koz pou nou, on donne encore la chance à des nouveaux chanteurs, des chanteurs qui arrivent, qui arrivent, qui arrivent et qui se reconnaît et que l'on reconnaît aussi tous les jours ici même sur Piment TV. L'artiste que l'on reçoit aujourd'hui s'appelle Paulin. Paulin de son prénom, mais Técher de son nom. Li abit Salazie la-o. Li lé agrikiltèr, li plant salad, li plant maniok, li plant bonpé zafèr. Li va dir anou in instan. É nou sa oir ali in ti kou, pétèt ke li sa di amoin in afèr, in. Alor, Paulin, koman i lé ? Ben, lé trè bien. É ben, bonjour à tout le monde osi ke va voir amoin, é sirtou à Jean-Claude. Ben, parske li fine devni in ami mintnan, é ben, nou koné anou dopi in bout tan, parske li fé in pé la fèt tanzantan avèk, in. Ben, bien sir. Parske avèk tout lékip Rogers, avèk tout banna, kan néna dé trik pou, kan néna zafèr pou manzé la, in, néna toultan kamarad. Sé sa ? Ah oui, nou yèm bien manzé, sé pou sa. Nou yèm bien manzé, in. Nou dira pa ke nou yèm bien manzé, nou yèm bien boir, parske boir, nou boir pa tro, nou, in. Sé manzé nou yèm. Voilà, sé manzé, nou. Sé sa, gard lo vant, koman i komans grosi la, la, in. Julie, lot koté laba, la, i gard amoin, li ri. Gard ali koman i gard amoin, li ri laba, lot koté laba, la, Julie, in. Non, parske té la pankor konpri k'i fo bien manzé osi. Li la pankor konpri, donk, i fo bien manzé. Non, li fine konprann, li fine konprann k'i fo bien manzé, in. É nou lé avèk ou zordi, Paulin, Paulin Técher, in. Oui. Parske ou la sorti in album, la, dèrnièrman, in. Oui, sa sé lo dézièm album ke ma sorti. Dézièm album. Ma la pran lalbum la, la, mé mi trouv pa li ousa i lé, pétèt talèr nou va retrouvé ousa i lé, in, li doi èt la mèm, in. Ben. É sé in album konplètman séga. Néna kat séga é in slow dési lo dézièm album. In slow. Parske ou fé slow osi, alor ? Ben, mi di, bon, tan k'a fèr, mi fé in ti slow osi, in pé familial, in pé pou ma fanm osi, pétèt. Pou dans dési ? Non, sé, bah ouais, sé, ben, si i ariv a dansé, i dans dési osi, ben, poukoi pa ? Ah bon ? In, in ? Ben. Ah ouais. Dézièm album, in ? É lo promié album ? Oui. Lo promié album, ben, li doi avoir 2 zan de sa ke moin la fé, é sété Mon Vœu, lalbum, é dedan lalbum Mon Vœu, lavé déza in shanson ki... Ah non, lalbum i apèl Mon Vœu, alor. Voilà, lo tit osi, néna in tit de séga, Mon Vœu osi dedan lalbum, lo promié. Ah, dakor, alor. Ok, alor. É laba ousa ou lé, Salazie, la-o, ou lé agrikiltèr, ou, in ? Oui. La-o, ou trouv lo tan pou fé la mizik é tousa ? Ben, mi pran di tan parske kan i ariv in pé si lo tar osi, ouais, parfoi ou annuiy aou, ou la pa gran shoz a fèr osi. Ouais, parske la-o, Salazie, kan i ariv si lo tar, la nuaz fine désann. Ah oui, la brouyar. Apré sa i tonm, é pi brouyar, é pi rès déor, i fo rantré. Voilà, é la, ben, sa rant osi, i fé in pé la mizik. Voilà, ben, si moin néna in ti tan, voilà, moin néna in ti lèr, in ti refrin i ariv dan ma tèt, ben, mi éséy inproviz ali apré, mi agrandi ali in pé, mi éséy ékri ali déza si papié. Ah, in. É ben, apré, mi voi sak mi pé fèr avèk, parske, ben, dan ma vi la, ben, dopi tan pti la, pétèt ke sé dé trik ke moin noré émé voulu fèr, mé solman la zamé u lokazion. Ben la, kom la u lokazion zordi, ben, mi di, anvoy alé. É pi Piment TV la arivé osi. Ah, donk, di kou, Piment TV, oui. La donn in ti kou d'pous in ti pé tout lo moun, in ? Ah, bien sir, non, mé lé zoli, in, sak zot i fé, parske i èd anou, i fé antann anou, i fé voir anou, é, ben, lé super, voilà. Ah, ben oui. Dakor, alor, in. Alor, plizièr morso, plizièr morso séga. Ou na in séga, talèr, nou va fé ali an live dirèkteman, isi mèm, i apèl Si ti bouz ankor. Oui, oui. Ou néna in live k'ou la fé an fon noir de lot koté laba, i apèl Ma Rose. Ouais, sé lo slow, ouais. In, é pi apré, in klip ke nou mètra a la fin talèr, i apèl Séga Séga. Séga Séga, voilà, sé dan lansien album, li. Sé lansien album, in. Ouais. Alor, la mizik avèk ou la, Paulin, sété koi, dopi trè, trè lontan, dopi tan pti ou shant mèm, kan ou té dan shan, ou té dan nout bann bitasion, konmsa i di sa, in bitasion ? Oui, ben, mi té kri in pé, mi rapèl kan, ben, nou, kan moin té jenn la, moin lavé 16, 17, 18 an, moin, nou parté La Roche-Écrite fé la shas avèk lé shasèr, sèrf, sa, avèk mésyé défin Massé, mésyé Dupuis, tousa. É nou té rabatèr. É nou parté dan la foré, nou kriyé dan la foré pou ke lé sèrf i kouré, monté, i lavé pèr, lé shasèr té si zot mirador, in afèr konmsa. Ouais. Zot i tiré kan zot i voyé lo sèrf. Ah bon ? I falé nou, nou kriyé parske falé nou fé dézord, fé antann ke sété nou ki pasé, parske sinon sa, lo shasèr noré pi kroir ke sété in sèrf ki arivé. Ah bon, dakor. Ah. Oui, parske lé danzéré sa, kan ou lé rabatèr konmsa. Rabatèr i di sa, in ? Oui, rabatèr. Rabatèr konmsa, parske ou lé dan lo shan de vizion du shasèr. Du shasèr, la. Ouais. Donk, i fo pa ke li tronp, la. Bah oui, i fo pa ke li pran ou pou in sèrf, la. Donk, fo kri. Voilà, i fo fé dézord. É ou té kri pa, ou ? Ah non, mi té kriyé, mi té shanté, voilà. Té shant an mèm tan. Ah ouais, ouais. Donk, té koné, sé Paulin i ariv. In ? É kan ou té fé rabatèr konmsa, ou té shant koi ? Ben, mi shanté apépré lé... Lo shanson té rovien toultan konmsa, kan ou té rabatèr, voilà, té koi ? Oh, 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 oh. Bann zistoir konmsa. Ah bon, alor ? Ouais, bann, donk, té shof la voi la-o, dan la foré, ah oui, la Roche Écrite la-o. Ouais, bio. Shanté bann shanson ke lété dan le tan, ouais, bon. Bin. Dakor, alor. É té trap in pé sèrf osi ? Ah, bin, lé shasèr, si lavé tir dé troi, parfoi, i fézé pèt 20 kou d'fizi, i gingné pa in sèrf. Ah bon ? Ah, bin, mi koné pa, lo sèrf i kour tro vit. Hein ? É néna bonpé sèrf la-o ? Non, mé mintnan, la fini, la shas i fé pi mintnan. I fé pi mintnan ? I fé pi, la pi, mi kroi pa. Hein ? I doi avoir ankor dé troi sèrf la-o, i trèn ankor, non ? Ah, bin, si lavé dan bann, sé brakonié ? Brakonié, la fini avoir li, bin. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, OK. Bon, nou arèt in ti pé parl de sèrf la-o, a la Roche Écrite, pou revenir in ti pé su la mizik, Paulin. Paulin Técher, hein ? Oui. Alor, la-o, Salazie, ou lé dan kèl kartié, ou ? A Mare Martin. Mare Martin. Ouais. Dakor, alor. É kan ou shant la-o, i fé pa in pé dézord pou demoun a koté ? La poin tro demoun a koté, non ? Ah, i fé noir. Kan i fé noir, na brouyar, banna i antann pa. Hein, épi demoun lé loin, loin la-o, non ? Lé in pé loin, loin, mé si ou kri for, i antann kanmèm. Hein, bientôt, nou mont in ti kou shé ou la-o, parske bientôt, la, nou la di avèk Julie laba ke nou va alé fé in ti tour a koté ou, parske ou fé de l'agrikiltir hors sol. Hors sol, oui. Sétadir, Julie, i plant pa dan la tèr, hein ? Hydroponie. Hydroponie, i plant an-o. Hein, voilà. I plant dan dolo osi. Ba ouais, bin, na dolo i pas dedan. Ah bon, sa sé pou kréson, sa, non ? Pou kréson, pou salad, pou lézot osi, hein. Ah, pou tout salad osi, i fé... Bin, nou pé fé tout kiltir anlèr, mé solman, shak kiltir néna in fason de inproviz ali pou ke i va avèk li, i va avèk la plant. Nou nora lokazion de mont in ti kou la-o, voir ou, fé in ti émision avèk ou la-o dirèkteman dan out bann bitasion, dan out bann zardin. Bien sûr, la ou fé de l'hydroponie, l'hydroponie. Hydroponie, ouais. Hydroponie, hein, c'est-à-dire de planter hors sol et dans de l'eau. Ouais. Voilà, hein, voilà, exactement. É dan dolo la, ou mèt in pé poison ? Non, la pa poison dedan. Hein, parske néna in pé, ma vi dan in reportaz dan télé banna laba, ke néna in pé an Azi laba la, i mèt poison dedan, omoin konmsa kan poison i na sé ékskréman la, oui, i donn, i fé pous in ti pé plis bann plant osi. Ouais, la, sa sé in ot sistèm de, lé vot, lé vot sé hydroponie. Lot sé, néna in ot non, sa, i di sa. Hein, lé pa grav. Nou va konèt la proshèn foi. Na di, Julie, gard in ti kou si Wikipédia laba, lot koté laba. OK, alor, Paulin, nou nora ankor lokazion de parlé ankor talèr parske nou lé la pou pas in ti moman ansanm, hein. Mé avan la, hein, i fo nou sa shant in morso, ou koné, hein, parske kan nou lé dan lémision Koz pou nou, i fo nou koz, sèrt, mé i fo ke nou shant in morso. É la, nou va shant in morso, ou va shant in morso, Si ti bouz ankor. Oui. Néna moun la fé ou in afèr ? Si ti bouz ankor. Non, sé, ah bon, sé lanbians. Kouyon sa, non ? Sé lanbians, sa. Si ti bouz ankor. Si ti bouz ankor, sé lanbians. Si ti bouz ankor, vien ansanm moin, nou va kraz in ti séga. Ouais, sé lanbians. Ah, sé lanbians, alor. Ouais. Hein, dakor. Ouais. Défoi, té, ouais, bann boug té di konmsa, té kan té batay, hein, ti bouz ankor, hein, ti bouz ankor, hein. Non, sa, non, sa na rien a voir avèk la kolèr, la. Rien a voir avèk la kolèr, alor. Ouais. Dayèr, dan bann morso, la poin ditou la kolèr. Non. Non, sé, ah, morso maroz, morso pou madam, é morso d'amour. La vi, morso, non, la dé shanson de la vi osi, ouais, la shanson de la vi dedan. Ou la travèrsé in pé dan la vi, tousa, é le bien, pétèt in pé le mal osi, parske nou, nou na dé bone shoz ki ariv, dé mové shoz osi ki ariv, parfoi, ouais, bin, voilà. Mé bon, nou sibi, mé bon, nou viv kanmèm. Mé la bone shoz sa ariv anou la, sé ke nou sa trap mon gitar, li lété la, hein, épi apré, ou gard le mikro, épi apré, nou fé in morso, le morso. Bin, bien sir. Si ti bouz ankor ? Ouais. Lé bon ? Ah, bien sir. Bin, Richard lé pré, nou atak tout de suit, tout de suit, tout de suit. Lé bon ? OK. Alé, a tout de suit alor. Bin, nou larg alé. Zordi la vi lé an roz, néna ti bèk roz. Zordi nou lé an fèt, nou la poin pou kas la tèt. Néna pou partazé, banna la pou kozé. Néna in pé pou rigolé, sourir la pou largé. Dé troi lé an ivrès, la vini dépoz zot vès. I sa kraz lanbians, i sa suiv la kadans. Dé troi pou désidé, zot i vé pi rèsté. Mé zot lé antre dé, i fo alé ou rèsté. Si zamé ti bouz ankor, vien ansanm moin, na kraz in ti séga, va mèt anou dan la zoi. Si zamé ti vé ankor, rès a koté d'moin, min dan la min, nou va alé pli loin. Si zamé ti bouz ankor, vien ansanm moin, na kraz in ti séga, va mèt anou dan la zoi. Si zamé ti vé ankor, rès a koté d'moin, min dan la min, nou va alé pli loin. Lanbians la pou largé, nou néna landirans. É la nou sa krazé, la pa rien pou pansé. É nou lé dan lanbians, nou néna landirans. É la nou sa krazé, la pa rien pou pansé. Lanbians la pou largé, nou tout la pou kriyé. Na inn li la pété, lodèr la pou fané. Talèr na in sirpriz, shantèr i doi pasé. Li donn in not lanbians, é nou sa kraz ali. Dé, troi, i fé in poz, i sa boir in ti doz. In afèr pou grignoté, talèr zot i sa kriyé. Si zamé ti bouz ankor, vien ansanm moin, na kraz in ti séga, va mèt anou dan la zoi. Si zamé ti vé ankor, rès a koté d'moin, min dan la min, nou va alé pli loin. Si zamé ti bouz ankor, vien ansanm moin, na kraz in ti séga, va mèt anou dan la zoi. Si zamé ti vé ankor, rès a koté d'moin, min dan la min, nou va alé pli loin. Ében, nou rovoila. Nou rovoila apré le morso de Paulin, Técher Paulin, in shantèr de Salazie, in shantèr de Mare à Martin, Paulin. Oui, Mare à Martin. Bin. Fo monté pou ariv Mare à Martin la-o, non ? Bin, i fo alé ziska dernié sektèr, dernié, ouais, i paré bann demoun i abit Mare à Martin la-o, i marsh bonpé, sé bann gran marshèr, lé vré sa ? Oui, néna in pé, oui, i fé in pé la marsh é néna mèm dé pèrsone ki fé in pé la kours osi. Parfoi, i partisip dan lé kours é tou, in. Dakor. Mèm Mascarène, in trik konmsa. Oui, néna. É la-o, sa ou lé la, défoi, ou fé in ti pé osi de ti konsèr privé, dan demoun i vien, i shant, ou shant in ti pé, in ti lorkès la-o, fé konmsa, zot i zoué in ti pé avèk ? Oui, moin la fine déza parti avèk Kazabwa, ouais, lé mizisien. Avèk Joël ? Ouais, lé mizisien Kazabwa. Ouais, ouais. É osi, bin, parfoi, kan néna in ti fèt konmsa, in ti batèm konmsa, mi shant in ti pé an playback. An playback. Bin. Dakor. Na demoun, défoi, i apèl aou in ti kou. Ah, rarman. Bon. Rarman. La pankor arivé. La pankor arivé. Mé va arivé. Bientôt va arivé, inkièt pa. Bin. Pas sur Piment TV, demoun i apèl aou apré pou shant in ti pé. Mèt in pé lanbians, parske ou yèm sa, ou mèt lanbians, in ? Non, bin, lé zoli, kan sé ou i fé vréman, apré ou di, bin, lé bien kan mèm. Ouais, ouais, bin, ouais, parske i fo ozé, vréman, i fo avoir kékshoz osi, in, é in intélijans pétèt pou alé fèr sak ou voudré fèr. Mé apré, kan ou fini fèr, vréman, ou di, bin ouais, bin, sé ou la fé. Voilà. In, in. Ouais, ouais. Sé in trik lé la, lé prézan, é ke li va rèsté osi. Ouais. É ou la fé, ou la fé dé albom. Ah, moin la ozé, ouais. Ou la ozé. Le promié lé sorti na 2 zan de sa, é le dernié, la, dernièrman, la, in. Ouais, ouais, é sé dé albom-la lété fé par ki ? Bin, kèl studio ou la anrozistré ? Sonji. Ouais. Bin, à Saint-Joseph laba, alor ? Oui. In, in. Bin, pou moin, lé pli fasil alé, pou moin, mi santi amoin pli fasil alé avèk Sonji parske li té pouvé mèt tout lé zinstriman mizikal dèrièr fasilman. É moin, pa bezoin alé shèrsh shak, shak mizisien. Shak mizisien, voilà. Ouais, parske Johan laba, li gingn mèt tout machin, li zoué la batri, li zoué gitar, bas, piano, tout li. Bin. In ? Ah ouais. É, mé apré, bon, té néna in ti, kosi, mi koné pa, parske apré, kan i ariv, si, par égzanp, fodré ou sa shanté isi an live, pétèt, bin, ou na pa de mizisien dèrièr osi. Ouais, ouais. Ah, in. Bin. Voilà, bin. Ah, mé i avans, i avans, in. Bin. Sé vré k'ou abit in ti pé dan lé o laba. Tanzantan, i fo fé la rout, in. Ah oui. Nou désann, nou fé la rout, ou. Ah non, mé kan i fo alé, sa va. Kan i fo alé, sa va. Bin, i poz pi de késtion, parske mi rapèl dernièrman k'ou la mèt in not klip pou moin, le klip Si ti bouz, Si ti bouz ankor. Ouais. Dernié klip, sa, in ? Ouais. Bin, ou la fé la rout ziska laba, ou la amenn le klip isi, ou la dépoz le klip, ou la romonté tout de suit. Oui. Ah la la. Bin la, parske kan ou fé in métié konm ou, agrikiltir la, i fo èt prézan toultan, fo toultan alé la-o. Ah oui, sirtou an idroponi la, i fo vréman ke ou lé prézan. Ou pé arété 2 zour, mé le troizièm zour, i fo néna in prézans. Mé koman i fé kan i lé an vakans, donk ? Ah bin, si sa va, soi néna kèlkin dèrièr i gard, ou sa, i sava pa ditou an vakans. Sa va pa ditou an vakans ? I travay toultan. De tout fason, an out vakans, sé la mizik, ou non ? Voilà, bin, moin, mi adapt amoin ousa mi lé, mèm si fo dormir dan in li a lotèl laba, é ou dor dan in li out shanm, bin, sé dormir mèm. Ah, sé dormir mèm. Bin. Bin oui. Ah, voilà, ou na rézon, de tout fason, in. Ah, adapt aou. Dormir, sé dormir, partou ousa ou dor, ou dor. Bin. In, défoi ou dor in pé bien, défoi ou dor in ti pé mal, mé ou dor kanmèm. Sé vré ke i déstrès in ti pé, vréman, alé an vakans, ou lé bien. Mé mi èmré bien partir ankor. Ma fine déza partir, mé Voilà. Bin, si i pé pa partir, bin, ou adapt aou avèk sak ou néna. Voilà, voilà. É kan ou sava, oubien kan ou arèt travay le soir konmsa, sé la ou ékri bann morso. Oui. Sé la ou ékri bann morso. Mé parfoi, dan la zourné, moin antrin fé mon okipasion la, bin, i pas lidé dan la tèt konmsa, é le ti lien mizikal ki ariv konmsa, ou in pansé, kèk par, é apré, ou éséy retenir sa le soir, é ou di, bin, fodra éséy ékrir sa, voilà. Ou ékri in ti bout déza, é apré, ou inproviz ali. Voilà. É ou néna in morso i apèl Ma Rose. Plant roz la-o ? Non, mi plant pa roz. Non. Alor, sé koi se ti morso Ma Rose la ? Bin, Ma Rose, nou va konsidéré konmsi Ma Rose, sé ma fanm. Dakor, alor. Voilà. Hein, donk, ou ékri in ti morso pou madam. Voilà, in pé pou ma madam osi, ouais. Ah, dakor, alor. É sa, ou lé vni isi, ou la vni shant o Fon Noir, dèrièr laba. Richard té la, la anrozistré aou. Oui. Hein ? Sak mi propoz aou, sé ke nou sa gard in ti kou tout de suit le ti morso, Ma Rose. Ah, bien sûr, ben, il faut y aller, hein. Faut y aller. É Ma Rose, sé koi ? Sé dan le promié album ou le dézièm, sa ? Dézièm. Dézièm album, sa, hein, le dernié ki vien de sortir, la. Hein ? Oui. Lé bon ? Nou fé sa, alor ? Ok. Hein ? Ben, la pa bezoin nou sava parske le morso la déza été tourné, hein, kontrèrman a talèr la, ke nou la zoué an live, an dirèk, la, sé le morso Richard lavé tourné dernièrman, k'ou la pasé. Isi, nou lans tout de suit se morso-la ki lété tourné an Fon Noir, i apèl Ma Rose. Lé bon ? Ok. Ok, alé, lé parti, alor. À t'écouter quand tu causes, mon cœur il devient rose. Entendre ta parole, tes idées un peu folles, même dans les barrières closes, les idées qu'elle me donne, moi je deviens drôle à perdre la parole. Elle a su prendre mon cœur pour nourrir ses pétales, pour le bien de mon cœur, éliminer le périssable, pour nourrir nos graines qui vit en moi, en elle, pour former nos germes, donner vie à nos graines. Je l'offre une rose rose pour l'amour qu'elle me donne. J'arrose ma rose rose pour voir ma vie en rose. Je l'offre une rose rose pour l'amour qu'elle me donne. J'arrose ma rose rose pour voir ma vie en rose. La fleur qui crée du miel, qui l'accueille les abeilles, partage ses pollens, qui parpille dans les airs. Aussi elle me protège dans l'ombre de ses feuilles, m'encourage à l'aimer et regarder sa beauté. J'oublie les autres qui causent, qu'ils oublient que je suis un drone, qu'ils pensent que je suis drôle, qu'ils empêchent ma vie en rose. Faudra que je leur pardonne chaque fois que je cause, pour entendre ma parole et l'amour Bin, Paulin, Paulin Técher. Ah, nou la, nou lé la mèm. Nou la pa parti, nou rès la mèm, nou, in, parske lo morso té fine fé. Sa, in. É Ma Rose. É sa, sété la promièr foi ou lé a la télé, kan ou la fé se morso-la an fon noir. Oui. Promièr foi. La, ou réfléshi. Oui, non, parske navé, anfin, pétèt a la télé mèm, bin, lo klip Séga Séga mèm té fine pasé avan lans. Ah, té fine pasé alor, Séga Séga, in. Séga Séga, sé lo klip ke nou va voir dan in instan laba, ki té fé par kisa la fé lo klip, lé dé klip la ? Ti Bouj Ankor épi Séga Séga, in. Sé El Diablo Salazie. Ah, El Diablo Salazie la fé lo klip alor. Bin. Dakor, la dedan na dé dansèz osi. In ? Oui. Lé dansèz de la-o mèm, sa ? Lé dansèz, non, sé Sin-Benoi. Mi kroi sé lé ti zanfan de Granmoun Lélé. Ah, dakor, alor. Anfin, mi kroi konmsa. Ouais, ouais, in. In dernié morso, Séga Séga, ke nou va voir dan in ti instan, a la fin de lémision. Voilà, mé nou ankor avèk Paulin, avèk Paulin Técher, in, pou parl de la mizik, in. Nou va arèt parl in ti pé de lakwaponie, nou va arèt parl in ti pé de lagrikiltir, parske sa, nou va monté, nou va ni voir dirèkteman laba. Lo zour nou la monté, fé nou in ti kari, non ? Kosa i soign laba ? I plant, i plant, mé i soign osi. Ouais, i di pa i soign. Julie, i di pa i soign. Ou koné koman i di ? I di sogn. I sogn. I sogn. Kan ou abit dan lé o laba, i di sogn. Ah, ou di koman ou soign, sogn ? Bin, mi soign pa, mi sogn pa. Mé koman ou fé alor, non, bann kanar la, bann poul la ? Mi fé ke lagrikiltir, voilà, bin, é avan, oui, ma déza soign dé ti koshon, é avèk dé troi ti kanar osi, in pé avan, mé apré, é atitré, i fo ou sa rod dé zaliman osi. Ouais. Mé lé zoli, mé apré, i fo in sèrtin plas. É pi la, lo droi osi, konm la ou na mèm pi droi de soign in koshon dan la kour osi. Ah, sé vré, si ou rogard bien, bin, voilà, lizièn la fine shanzé. Bon, sé pa grav, nou nora touzour in kamarad a koté, nou nora in ti kanar oubien in ti poul, kan lo solèy va monté, non, nou va rotrouv kékshoz. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, in. De tout fason, moin, mi manz pa bonpé. Mé Julie i manz bonpé. I oi ali tou lé zour dan Piment TV laba, koman li manz. Donk, kan li mont, fé atansion, in, i fo néna sifizaman pou li. N'est-ce pas ? Oui, bin, oui, bin, nou va fé an plis, o moman sa nora asé. Nou plézant, nou plézant, mé Paulin, di amoin, koman i fé pou kontakt aou si domoun na bezoin aou, si oka ou néna in fami lé éloigné, la trouv aou dan télé, i vé pran kontakt èk ou, si néna in pé d'moun, pétèt i vé konèt in ti pé sé koi lakwaponie, i vé mont in ti kou la-o, parske out bann mashin la-o la, ou vann sa la-o mèm, oubien ou désann anba, marshé de gro, koi ? Non, mi pa vann lo dimansh sur lo marshé prodiktèr, sur lo parking téat. Parking téat alor ? Ouais. Téat de Sin-Zil. Ouais. Donk ou fé tout sa la rout la pou désann lo dimansh matin, parking téat Sin-Zil, pou alé vann out bann produi laba. É kan sa vann, sa vann koi ? Kréson ? Kréson, salad, parfoi mi fé in pé tomat osi, konkonm, i dépan, na produi de sézon osi. Ah ouais. Konm lo konkonm, piman gay, tout sa, ou pé pa fé tout lané, ou fé in foi dan lané. Mèm lo tomat osi, lé pa tout lo kouran de lané, nou pé fé la-o. Ouais, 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 ouais. Voilà, sé dé produi de sézon, pa vréman. Dakor, alor. Ok. Pou sa, dé zagrim. Dé zagrim osi, nou fé dé troi. Ah, zagrim osi, ou fé in ti pé, alor. Ouais. Hein, dakor, alor. An tou ka, ou na kouraz, ouais. Ah bin, sa, lé an nou, sa. Bin, si nou sa pa rod nout pin osi, koman nou va, kosa nou va manzé ? Ah bin, nou va manz salad. Apré, si i gingn pa, si kabri va manz salad. Konm kabri, kabri la-o, bin, i manzra pa mèm. Bin, i manzra pa mèm. Bin, voilà. É si ou sa pa rodé avan osi, bin, rès kabri pa plant lo salad osi, parske néna touzour in kou a fèr. Ouais, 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 ouais. Dakor, alor. Mé bon. Ouais. An tou ka, ou fé ankor la mizik, ou la fine fé in album, ou la fine fé in dézièm, é ou na dé projé ankor ? Bin, touzour, hein, parske, an fin de kont, kan lé fine ariv la, mintnan, ou pé pi dir ke ou sa arété konmsa, parske sé konmsi ou lé dan in sèrk visié, la. Voilà, in kanot fo ou ram. In kanot fo ou ram. Bin, ouais, ouais, ou kontinié de ramé pou ariv ziska o bout, ah bon ? Ziska ou va alé. Dakor, alor. Mé an tou ka, ou lé bien antouré, ou na dé studio konm Sanji, laba Sin-Zozèf, ke sé dé super bon studio, hein. Ouais. Marmay i gingn travay, ou na dé marmay i fé dé klip pou ou, lé klip lé pa mal, lé bien fé. Épi apré, avèk aou, fason d'ékrir é tout sa. Non, ankor lavnir. Non, ankor lavnir, bin, nou, avèk séga tipik de La Rényon. Oui, inkièt pa, nou lé la, nout séga tipik de La Rényon, nou na ankor pou diré in pé. Oui, bin, si, hein. Mé i fo nou kontinié amenn ali, parske, bin, sa pa lès tonbé. Lé vré ke néna dot mizikal ke la arivé osi avèk le dancehall, tout lé trik la, mé sé bien osi, voilà. Voilà. Fo nou adapt anou avèk tout, ouais. Voilà, voilà. Bin, dakor, alor, Paulin, mèrsi bien. Bin, de rien. Mèrsi bien d'avoir fé la rout dopi laò pou désann ziska anba isi, pou ni oir anou dan lé studio, lé nouvo studio, donk in nouvo studio, mèm si néna omoin 2 moi, 3 moi, nou lé la. Hein, néna ankor in pé de travo a fèr, néna ankor in ti pé d'aranjman a fèr, ou la vi. Hein, mé nou osi, nou fé konm ou, nou avans ti pa ti pa. Voilà, nou avans ti pa ti pa. Bin, nou gingn pa fé tout d'in kou. Lé konm loizo, i fé pa son ni dan in sèl zourné. Exactement. Ouais. Exactement. An tou ka, mèrsi bien. Tout de suite, nout clip Séga Séga. É pi apré, bin, nou retrouv la proshèn foi, hein. Bin, bien sir, bin, bientôt, déza, zot va vni shé moin, mèm ma akèy azot konm mi poura. Mi koné ou va gingn bien. Mi koné, mi koné. Bin. Mé bon, alor, Paulin, hein, nou retrouv, nou té avèk Paulin Payet. Técher. Paulin Técher. Ouais, eskiz amoin, Paulin Técher, Paulin Payet. Mi koné pa, pétèt parske dan lé o, na rienk Técher, na rienk lé palèt laba, lé payèt laba. Ankor erèzman, pa apèl aou Paulin Waro. Hein ? Bin, nou retrouv la proshèn foi, avèk Paulin Técher dan son clip Si ti bouz ankor, dan son clip Séga Séga ke nou va oir tout de suite. É nou, nou retrouv ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, toujour sur Piment TV. Alé, à bientôt. À bientôt. Séga séga, séga séga, son tour la arivé. É la nou sa krazé, partou zot va kriyé. Laba li va alé. Séga séga, séga séga, pou nou mèt sa laò. Pli o, pli laò, na délir lo flanbo. Li va koul konm dolo. La toujour égzisté, mèm kan moin lété pti. Moin la grandi sanm li, mèm moin la dans dési. Pou bien konprann ali, pou k'in zour mi kri ali, zot osi va ékout ali. Zot osi va shant ali. Séga séga, séga séga, son tour la arivé. É la nou sa krazé, partou zot va kriyé. Laba li va alé. Séga séga, séga séga, pou nou mèt sa laò. Pli o, pli laò, na délir lo flanbo. Li va koul konm dolo. Séga séga, séga séga, son tour la arivé. É la nou sa krazé, partou zot va kriyé. Laba li va alé. Séga séga, séga séga, pou nou mèt sa laò. Pli o, pli laò, na délir lo flanbo. Li va koul konm dolo. Na pa tèlman lontan ke mon kouzin la shant ali. Li la di ala li la, mèm zorèy la dans dési. Pou ke li suiv son shemin, nou va tap dan nout min. Pou bien konprann ali, partou nou va ékout ali. Pou bien konprann ali, partou nou va shant ali. Séga séga, séga séga, son tour la arivé. É la nou sa krazé, partou zot va kriyé. Laba li va alé. Séga séga, séga séga, pou nou mèt sa laò. Pli o, pli laò, na délir lo flanbo. Li va koul konm dolo.